Herkese merhaba arkadaşlar. Bitirim İkili kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle biliyorsunuz ki Steam dolar kuru değişiyor. Artık TL bazından değil dolar üzerinden oyunlar alacağız. Malum 20 Kasım son. En azından sizlere TL bazındayken şu an önerebileceğimiz arkadaşlarınızla, aganızla, sevgilinizle, eşinizle oynayabileceğiniz oyunları derledik. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, ilk oyunumuz Eva. Hapishaneden kaçmaya çalışan iki mahkumu konu alan bir oyun. Gayet de keyifliydi oynarken. Güzel oyun, evet. Bunların eğer videosunu istiyorsanız yorumlara yazın. Anında direkt serisi gelir zaten. Çok tatlı bir oyun. Fiyatlandırması da ne kadardı hayatım? 39 lira 80 kuruş, 40 lira yani düz hesap. Şu an için fiyatlandırması uygun bir oyun. Sizleri bilgilendireyim. Bu video şu an indirimde ve indirimsiz olarak karışık bir şekilde hani sizlere önerimiz, oynadığımız, böyle keyif aldığımız survival, yarış, dövüş hepsi karışık kategoride. Bilginiz olsun, tek bir kategoride ilerlemiyoruz. Eğer sizler tek konulu, yani işte single player, multiplayer ya da survival şeklinde istiyorsanız yorumlara belirtin. Ona göre biz de kendi oynadığımız ya da çevremizden izlediğimiz, duyduğumuz oyunların derlemesini sizlere yaparız. İkinci oyunumuz ise Overcooked. Çok keyifli bir oyun. Yani eşinizle, arkadaşlarınızla 4 kişiye kadar oynayabileceğiniz, mutfakta işte belli bir zaman çerçevesinde yemekler hazırlıyorsunuz ve puanlaması var. Gayet keyifli. Öneririm. Fiyatlandırması ne kadardı hayatım en son güncel olarak? En son 70 lira falandı herhalde. Overcooked 2'ye bakmanızı tavsiye ederiz. Çok güzel bir oyun. Ben çok seviyorum. Her gün oynuyorum. Üçüncü oyunumuz ise Valheim. Biliyorsunuz ki kanalımızda da serisi var. Üstten şuradan ulaşabilirsiniz. Valheim survival bir oyun. Öldürülen Vikinglerin Valhalla sonrasında uygun olduklarını kanıtlamak için gittikleri bir dünyada elinizde hiçbir şey yok. Hayatta kalmaya başlıyorsunuz. İşte odununuzu, taşınızı vesaire kırıp evinizi yapıp bossları yok ettiğiniz bir oyun. Çok da spoiler vermek istemiyorum. Oynayın, şiddetle tavsiye ediyorum. Çok güzel. Biz hatta 2 defa bitirdik. Bir seri olarak çektik. Bir de oyunu tadalım biz. Bir daha tadalım diye oynadığımız bir seri. Öneriyorum şiddetle. Fiyatı ne kadardı hayatım? 100 lira şu anda fiyatı. Yani ortalama en azından 100 liraya alınabilecek bir oyun. Kaçırmayın en azından şu an. O zaman dördüncü oyunumuza geçelim. Dördüncü oyunumuz Suncloud. Aslında bunu yorumlarda bir takipçimiz istedi. Evet. Bunun da serisi gelecek. Buradan size duyurdum. Yine bir survival bir oyun. Dünyanın büyük bir kısmını su altında kaldığın, yakın gelecekte geçen heyecan verici, macera, survival bir oyun. Yeri gelsin işte çok da spoiler vermek istemiyorum. Bunu zaten videosunu çekerken, sizler de izlerken tadacağız. Çok tatlı bir oyun. Fiyatı ne kadar da? 190 lira fiyatı. Bir survival oyunu için bence ideal bir fiyat. Çok yüksek Evet. değil. Çünkü piyasada çok fazla yüksek oyunlar var. 1000 lira, 2000 lira. Hani bu kategorilerin içine bu tarz fiyatlandırma oyunları koymadık. Bu kategoride yani yaptığımız derlemede aslında çok kaliteli daha oyunlar var. İşte ne bileyim GTA 5'tir, RDR2 Online'dır. Bunları katmadık. Bunlar sizin inisiyatifiniz tabii ki. Biz daha çok oynadığımız fiyatlandırma uygun bütçeli abi hani marketten sar diyebileceğiniz sağlam oyunları derledik. Şimdi diğer oyunumuza geçiyoruz. Beşinci oyunumuz Tom Clancy Splinter Cell Blacklist. Bu oyun aslında gizlilik oyunu. Evet. Casussunuz. Bunu çok konuyu bahsetmeyeceğim ama oynamanızı şiddetle tavsiye ederim. Ubisoft'un güzel bir oyunu. Ki diğer oyunları da güzel ama biz Merco'yla oynarken çok keyif aldık. Hatta çok sinir olduk başta. Zorluk derecesini normalde başladığımız için normal gibi gelmedi bize. Çok Bayağı. yani normal seviyesi bir de zordu aslında yani. Ama çok keyifli bir oyun. Yani karakteriniz, silahlarınız, her şeyi ellemeniz çok güzel bence. İnce detaylar, kişiselleştirme. O yüzden bence bir göz atmanızı tavsiye ederim. Oyunun fiyatı ne kadardı Mercan?
230 liraydı sanırım. Yani Yanlış hatırlamıyorsam. ortalama bir fiyatlandırma. Bir gözlerin 2 kişi olarak güzel girin. Sessiz sessiz adam öldürün. Bıçaklayın. Sessiz tabancalarla olaya girersiniz. Şimdi diğer oyunumuz 6. oyunumuz Forza Horizon. 4 ya da 5. Ben ikisinden birini tavsiye ediyorum sizlere. Ben 4'ü de oynadım. 5'i de oynadım. 4'e daha çok zaman verdim. Aslında belirli bütçeniz varsa 4'ü öneririm. Hani abi işte bütçemiz çok yok. Yarış oyunu istiyoruz. Arkadaşlarımızla yanlayalım dibine kadar. Araba modifiye edip 4 de sizi keser. Evet. Ama diyorsun ki abi ben yeni nesil istiyorum. Daha kaliteli, daha performans, böyle yenilikçiyim diyorsan 5 alabilirsin. İkisinin de fiyatını alabilir miyim senden? 4'ün fiyatı şu an güncel olarak 200 lira. 5'in de güncel olarak fiyatı 600 liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Yine tabii bir kontrol etsinler çünkü her geçen gün o Ben yine seviyesinin fiyatı bütün artıyor. oyunlarda güncel fiyatlandırmaları ekrana bırakacağım. Çünkü fiyatlar değişebiliyor biliyorsunuz ki. Siz bütçenize göre oyunu tercih edersiniz. O zaman 7. oyunumuz The Forest. Şöyle söyleyeyim. The Forest herkesin bildiği Steam kütüphanesinde bulunan, şu an çok ucuz, fiyatlandırması indirim vardı diye hatırlıyorum. Ve çok keyifli bir oyun. Ben konuya girmiyorum. Çok tatlı. İstiyorsanız yorumlara yazın. The Force serisi gelir bence. Bence biraz korkuyor olabilir. Böyle yaratıklar, Ya yamyamlar. beni de geliyorlar ya. Of. Evet, Hoş birazcık bir şey survival oyunun tadını, orada gerilim de var tabii, hafif böyle. O müzikler falan. Kaliteli oyun. Fiyatı ne kadar? Çok cüzi bir miktar. Hatta gülebileceğiniz bir miktarda sadece 8 lira arkadaşlar. Arkadaşlar 8 lira diyoruz. 8 lira. Yani siz markete gitseniz 8 liraya belki bir şey alamazsınız. Evet. Çok cüzi bir tutar. Bence kütüphanenizde yoksa ekleyin. O zaman 8. oyunumuz aslında The Forest'ın diğer oyunu. İkinci oyunu Son of the Forest. Bu oyun da güzel. Daha gelişmesi gerekiyor. Benim en azından bir nebze inceleme olarak oynadığım, gördüğüm biraz FPS problemleri var. Yine arkadaşlarınızla güzel oynayabileceğiniz çok yenilikler getirmişler. Yani kütüphanenizde alın kalsın. Oyun biraz o tester aşamasını geçsin. Update'ler gelsin. Daha keyifli bir şekilde oynayabileceğiniz şekilde olur. Yine bir survival oyun. Fiyatı ne kadardı canım? 125 lira onun fiyatı şu anda. Yani yine ortalama survival oyunlarının değeri %300 lira arası değişiyor zaten. O yüzden bence kaçırmayın derim sizlere. 9. oyunumuz Aragami 2. Aragami 2 ninja olduğunuz deli Dumlu gibi her yerde takla açıp kılıçlarla sessiz ya da direkt mevzuya girdiğiniz çok tatlı bir oyun. Bence kaçırmayın derim. 2 kişi co-op olarak girin, patlatın baba, acımayın. Bunun fiyatı ne kadardı Aragami'nin? Aragami biraz tuzluydu yanlış hatırlamıyorsam. 325 lira olması gerekiyor. Bütçeniz varsa bence kütüphanenize ekleyin. Çünkü ileriki zamanlarda dolar kuruna geçtiğinde bu oyunların fiyatları şu an sizlere indirimsiz bir şekilde, örnek veriyorum. The Forest 1 8 lira indirimdeyken, indirimsiz örnek veriyorum 50 lira diyelim. Dolar kuruna geçtikten sonra bu oyun 200-300 lira olacak. Boşa bu Evet. kadar para vermeyin. Şu an uygunken, indirim varken, bazen indirimsiz oyunlara da bakın arkadaşlar. Çünkü o oyunlara indirim geleceğini bilmiyoruz. Tabii şu an Steam Çığlık Festivali, yani korku oyunlarının indirimi var. Bu oyunlara da bir bakın. Gözlerebilirsiniz. O zaman 10. oyunumuza geçiyoruz. Killing Floor. Güzel bir zombi oyunu. Aslında bu oyunun türevleri çok fazla ve 1-2 değerlememizde de 1-2 oyuna bu şekilde yer verdik. Ama ben sizlere şöyle söyleyeyim. Abi benim sistemim kötü ama zombi oyunu istiyorum diyorsan Left 4 Dead 2 ya da Left 4'e bakabilirsin. Oynamıştık hatırlıyorsan. O ayrı bir Fiyatını güzel. da koyarım. Bakabilirsiniz. Ama Killing Floor'da en azından Killing Floor 2 kütüphanenizde bence bulundurun. Yine kaliteli bir zombi oyunu. Fiyatı ne kadardı 10 canım? lira yani çok cüzi bir miktarda. Yani bütçeniz sarsmaz. Rahatlıkla o arkadaşlarınıza oynayabileceğiniz bir oyun. 11. oyunumuz ise Rent Simulator. Kanalımızda bunun incelemesi var. Ben sizlere şöyle söyleyeyim.
Birkaç arkadaş toplanıp bir çiftlik yönetiyorsunuz. Bu çiftlikte birçok şey, işte hayvancılık, bitki, tavuk vesaire bu tür işlere girebiliyorsunuz. Keyifli zaman geçirmek için yine bir survival demeyeyim de macera değil. Sonuçta uzun uğraşlar veriyorsunuz. Çok keyifli mekanikleri var. Bazen FPS problemi olabiliyor. Evet. Ama geçirdiğimiz sürede de keyif aldık. Çok keyifli bir oyun zaten. Sizden tek ricam, oyunu aldıktan sonra lütfen domuzları abartmayın. Bir iki tane bak arkadaşlar, iki tane domuz aldığınızda o domuzlar zaten üredikçe ürüyor. Yani biz bir hata yaptık oynarken. Siz o hatayı sakın yapmayın lütfen. Böyle 20 tane domuz aldık ve ertesi gün oyuna girdik. Yarım saat sonra 200 tane evet, domuz domuzlar oldu. böyle artık bilgisayarda FPS testi tost makinesine dönmüştü. Dumanlar falan çıkıyordu. Yani Steam kütüphanenizde bulunsun. Fiyatı ne kadardı canım? 40 lira. Yani Gayet çok uygun bir tutar aslında. Hani bir içecek parası neredeyse şu dönemde. Aynen. Gayet keyifli, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz bir macera oyunu. O zaman 12. oyunumuz Garry's Mod. Aslında biliyorsunuz ki Garry's Mod herkesin kütüphanesinde vardır ya da yoktur. Garry's Mod çünkü çok bilindik bir oyun. Belki sen çok fazla oynamamış olabilirsin. Yok benim. Ben arkadaşlarımla çok fazla oynadım. Hamachi sunucuları vesaire. Garry's Mod'da birçok mod var. Zaten bunu biliyorsunuz. Yok Propant modu, yok Creative modu, yok Cart, yok Cur. Oyun modlanabilir oluşu uzun oynanışa sebep veriyor. O yüzden arkadaşlarınızla keyifli bir şekilde oynayabileceğiniz kaliteli Valve'ındı yanlış olmasın. Valve'ın oyunuydu çünkü. Güzel bir oyun. Tavsiye ederim. Fiyatı ne kadardı? 38 lira şu anda Biraz fiyatı. zamlanmış geçmişe göre baktığımda ama oyun fiyatlandırmaları artık standart. Kaçırmayın derim. Alın arkadaşlarınızla güzel bir şekilde oynarsınız. 13. oyunumuz o zaman Raft. Yine bir survival oyuna girdik. Biz survival seviyoruz çünkü. Tabii ki bütün liste survival değil. Bunu da söyleyeyim. Raft çok tatlı. Hayatta kalmaya çalıştınız. Düşünün 4 blok ya da 2 blok bir yerde başlıyorsunuz. Bir tekneniz var. Teknenizi geliştiriyorsunuz. Tabii farm yapıyorsunuz. Adalara gidiyorsunuz. Vesaire vesaire. Konuyu özetlemeyeyim. Spoiler da vermeyeyim sizlere. Çok tatlı, arkadaşlarınızla oynayabileceğiniz kaliteli bir survival games. Ne kadar da hayatım fiyatı? 31 lira fiyatı. Hiçbir şey. Bence 31 lira yeterli bir fiyat bence. O zaman 14. oyunumuz, aslında bu oyun mobilde de var. Car X Drift. Diyeceksiniz ki abi o kadar drift oyunu var vesaire. Şimdi açık konuşmak gerekirse hem kendini mobilde gösterip hem de bilgisayarda göstermiş bir oyun. Ki ben çevremdeki arkadaşlarımla da Mercan'la da aynı şekilde yanlıyoruz baba. Affımız yok. Araba modifiyesi, yanlama mekanikleri, sunucu muhabbetleri gayet güzel, tatlı, keyifli. Fiyatı ne kadardı hayatım? Biraz tuzluydu bunun fiyatı. 220 liraydı şu anda fiyatı. Yani ortalama, çünkü şimdi ben sizlere kıyaslama yapamam. Yok Assetto, yok NFS, kıyaslama yapamam. Hepsinin farklı bir konsepti var. Farklı bir yapımcısı var sonuçta. Hepsinin farklı bir konusu var. Ama eğer drift oyunu, özellikle drift, gezme değil, drift oyunu arıyorsanız Car X Drift'te kütüphanenize ekleyin. 15. oyunumuz yine yarış oyunu Assetto Corsa. Son zamanlarda gündemde olan en çok mod çok fazla modlanıyor bu oyun. Yani doğal halinde zaten araçlar hani belli bir kısma kadar alıyorsunuz Honda Civic'i, açıyorsunuz müziği, direksiyon setinizde varsa arkadaşlarınızla yanlayın, keyfine doyum olmaz bence, kaliteli bir oyun. Kütüphanenizde bulundurun. Fiyatı ne kadar diyeceğim? 190 lira şu an. Ortalama yine bir yarış oyunu için fiyatlandırma uygun. 16. oyunumuz ise aslında eskilerden bir oyun. Resident Evil 5. Biz sevgililik dönemimizde ilk oynadığımız konulu oyun olarak, unutmam asla, özeldir. Resident Evil serisi isterseniz yorumlara yazın. İlk oyunlarımızdan Resident Evil 5'ti. Fiyatını hak eden, konu olarak ise ben açıklamayacağım çünkü herkes biliyor. Resident Evil'ı ya izlemişsinizdir ya oynamışsınızdır ya da birinden görmüşsünüzdür. Bence kütüphanede bulundurun, arkadaşınızla oynayabileceğiniz kaliteli bir zombi oyunu. Fiyatı ne kadar hocam? Şu anda 100 lira onun fiyatı. Ortalama yine iş görür bence. 17. oyunumuz Sea of Thieves. Arkadaşlar, içinizde bir kılıç aşkı mı var? Gemi kullanmayı mı seviyorsunuz? Bana ne amına koyayım? Tabii ki şaka yaptım. Korsan oyunu.
herkesin bildiği. Eğer Xbox Game Pass'iniz varsa ücretsiz şekilde oynarsınız. Eğer yoksa da eğer kütüphanenizde bence ekleyin. Güzel bir arkadaşlarınızla geminizi upgrade edip silahlarınızı kuşanıp Allah Allah dediğiniz, iskeletlere saldırdınız, oraya buraya gittiğiniz güzel bir oyun. Öneririm sana da kral. Çok Alırız kaliteli. inşallah. Fiyatı ne kadardı? 400 lira. Fiyatı biraz tuzlu tabi ama bence şu an için uygun. İleride daha tuzlu bir seviyeye gelecek. Tabii ki de dolar kuruna geçtiğinde. O zaman 18. oyunumuz Saints Row. Aslında ben Saints Row 3'ü ele aldım. Çünkü fiyatı uygundu ve arkadaşınızla açık dünya arabanızı modifiye edip karakterinizi güzelleştirip silahlarınızı modifiye edip görevler yaptınız. Konuyu çok bahsetmiyorum yine spoiler vermemek adına. Çünkü oynayacak çok insan vardır belki. Önerebilirim. Yani açık dünya oyunları seviyorsanız Saints Row keyifli. Absürt şeylerde çok denk geliyorsunuz görevlerde. Maalesef ki. Birazcık da oyunda çıplaklık mevcut. Onu da söyleyeyim. Hani Artı 18'lik var. onu bilgilendireyim. Çünkü görevlerde çok denk geliyor. Bunu bilerek en azından almanız sizlere iyi olacaktır. Ne kadardı fiyatı? 125 lira onun fiyatı şu an. Ortalama bence bir açık dünya oyunu için. Güzel böyle. O zaman 19. oyunumuz The Division. 1 ya da 2. Şöyle söyleyeyim. The Division konu hakkında dediğim gibi spoiler vermiyorum ama ben Division 1'i 100-150 saat kadar oynadım. Tek başıma bir de. Daha sonra arkadaşlarımla oynamaya başladım. Cidden karakterin nasıl geliştiğini, silahları upgrade'ini A'sından Z'sine kadar çok güzel dizayn etmişler oyunu. Sadece birkaç boşluklar var. O boşlukları da zaten 2'de doldurmaya başlamışlar. Ama dediğim gibi bir göz gözlerin. Belki seversiniz. Arkadaşlarınızla toplu olarak oynarsınız. Grup kurarsınız. Keyifli bir oyun. Fiyatı ne kadardı canım? Hem birinin hem ikisinin fiyatı 350 lira. Aynı fiyatlılar şu anda. ikisi Yani de. aynı fiyattayken en azından 2 alıp daha güncel bir şekilde oynamanızı tavsiye edebilirim. Ama 1'e de kütüphanenizde yer verebilirsiniz. O zaman 20. oyunumuz Ark Survival. Hı. Birazcık evet hayvanlarla haşır neşir olduğunuz bir survival oyunu. Çok keyifli aslında ama biraz yüksek sistemler isteyebiliyor. Tavsiyem bence kütüphanenizde kesinlikle Ark'ı bulundurun. Ark'ı böyle bir başlarda anlayamayacaksınız. Videoları izleyin. Yapı, işte oyun mentalitesi, hayvan eğitimleri çok kaliteli bir oyun. Sadece biraz zaman vermeniz gerekiyor. Ne kadardı fiyatı hayatım? 150 lira falandı ya. Çok böyle abes bir fiyatı yok şu anda. Bence fiyatlandırma ortalama zaten bir survival oyun için. Keyifli, kaçırmayın derim. 21. oyunumuz Payday. Şöyle söyleyeyim aslında Payday soygun oyunu. İster 2 ister 3'e bakabilirsiniz. Ama ben Payday 2'yi ele aldım. Çok eski bir oyun değil ama çok da yeni değil. Payday 3 daha yeni. İsterseniz bakabilirsiniz. Arkadaşlarınızla 4 kişi hadi baba banka soyalım deyip silahlarınızı aldınız. Keyifli bir oyun. Fiyatı ne kadardı canım? Payday 2'nin fiyatı şu anda 105 lira. Payday 3'ünkünü bilmiyorum. Payday 3'ü Komplet. ve 2'yi ekrana koyarım fiyatlandırmasının güncel olarak. Sizlerin tercihi ama kütüphanenizde bence bulundurabilirsiniz. Diğer oyunumuz ise Serious Sam. Biliyorsunuz ki Serious Sam aslında eski bir oyun. Yenisi de mevcut ama ben burada derlememizde Serious Sam 2'yi koydum. Eğer böyle çevrenizdeki yaratıkları arkadaşlarınızla öldürmek, yani o battle kavramını yaşamak istiyorsanız bence Serious Sam 2 şiddetle tavsiye ederim. Çok keyifli aksiyon oyunu. Bence kütüphanenizde bulundurun derim. Fiyatı ne kadardı canım? 105 liradır şu an o. Ortalama bir fiyatlandırma yine oyun için. Bence güzel. Dediğim gibi kütüphanenize eklemeyi unutmayın. 23. oyunumuz Chivalry 2. Bu eski çağ, yani kılıç, kalkan, gürbüz ne varsa online oynadığınız çok oyunculu bir oyun. Ve düşünün abi, al kılıcını, arkadaşın alsın topusunu, gidin karşı takımın kellesini patlatın. Çok keyifli bir oyun. Eğer abi ben bunun tarzında konulu bir oyun istiyorum diyorsanız Mount & Blade'i öneririm. Mount & Blade çok tatlı. Zaten bilen bilir. Ama ben listemizde eski çağ olarak Chivalry 2'yi öneriyorum.
Ve eğer bütçeniz varsa diğer farklı oyunlara da bakabilirsiniz. Fiyatı ne kadar hayatım? 25 lira şu anda onun. İndirimde bir de yeni bir oyun, yani çok yeni değil aslında ama bence kesinlikle öneririm sizlere. 24. oyunumuz yakın zamanda, biliyorsunuz ki hani çok ses getirmiş zaten eskiden bugüne kadar. Ben Mortal Kombat 11'i koydum. Tabii ki bir üstünü de koyabiliriz ama fiyatlandırmaları çok yüksek ve hepsinin aslında bir yerde devamlılığı aynı. Mantık, karakterinizi alın, arkadaşınızla ya da online bir şekilde dövüşün. Mantık bu hocam. O yüzden Mortal Kombat 11 bunun için ideal. Fiyatlanması ne kadar canım? 67 lira olması lazım. Ortalama bence bir dövüş oyunu için takın. Kolunuzu, ayağınızı uzatın. Ağız, burun, kafa, göz dalabilirsiniz adamlara. Bence keyifli, listenize ekleyin. 25. Oyunumuz is Take Two. Çok güzel bir co-op oyun. Eğer bunun da videosunu istiyorsanız seri olarak yorumlara yazmayı unutmayın. Çok keyifli bir konusu var. Arcade macera oyunu. Bence kaçırmayın derim. Şu anda fiyatta da hatırladığım kadarıyla indirimdeydi. Yine de ekrana koyarım, bakabilirsiniz. Fiyatı ne kadar da hayatım? 140 lira şu anda fiyatı. Bence fiyatı da uygun yeterince bir konulu co-op oyuna göre. 26. oyunumuz Dead by Daylight. Hepimizin aslında kütüphanesinde bulunan bu eski Amerikan korku filmlerinden fırlama tarz bir oyun. 4 kişi bir tane avcı ile uğraşıyor. Aslında kütüphanenizde buna yer verin. 4 arkadaş korku, aksiyon içerisinde, gerilim içerisinde bu oyunu keyifle oynayabilirsiniz. Fiyatı ne kadardı canım? 68 lirada şu an onun fiyatı. Bence fiyatı uygun bir oyun için. Kaçırmayın derim. 27. oyunumuz Back 4 Blood. Dediğim gibi sizlere en başında da örnek vermiştim. Eğer bir Left 4 gibi bir zombi oyunu arıyorsanız Killing Floor, Left 4, Back 4 Blood, bu tür oyunlar kategorisinde bu oyunu önerebilirim. Şu an indirimde, güncel bir oyun, yeni bir oyun daha doğrusu. Kütüphanenizde bulunabilir. Arkadaşlarınızla keyifli zombi avı geçirebilirsiniz. Fiyatı ne kadar da? 50 lira şu anda sadece. Bence hiçbir şey affetmeyin. Alın geçin. 28. oyunumuz Strange Breach. Oyunun fiyatını gördüğümde direkt aldım ve oynamak istedim. Videolarını izledim. Bence hiç kaçırmayın derim. Arkadaşınızla oynayabileceğiniz keyifli bir aksiyon. Seriyorsan mantığında herkese pataküte daldığınız bir savaş oyunu. Ne kadar fiyatı? 5,5. Yani komik bir rakam. Kusura bakmayın, cidden komik bir rakam bir oyun için. Bence kaçırmayın. Şiddetle tavsiye ediyorum. 29. oyunumuz Deep Rock Galactic. Arkadaşlar aslında ben çok fazla uzay oyunu oynamıyorum. Astroneer'dır, Deep Rock Galactic. Hani kişiden kişiye göre değişir. Ama bu listede bir uzay oyuna yer vermek istedim. Çünkü yakın bir arkadaşımla oynadığımda ben bu oyunu keyif almıştım. Size de öneririm. Hani yine yaratıklarla uzayda bir şekilde savaşıyorsunuz. Kendinizi, karakterinizi upgrade ediyorsunuz. Bence bir göz gezdirin. Kütüphanenize ekleyebilirsiniz. Keyifli bir oyun. Fiyatı ne kadar canım? 51 lira. Fiyatlandırma bence uygun. Son oyunumuz arkadaşlar, bir korku oyuna yer vermek istedim. Çünkü aksiyon, dövüş, konu, her şeye değindik ama korku oyunu eksikti. Bir tane en azından kütüphanenizde bulunması açısından Devour oyununu önerebilirim. 4 kişi korkuyu seviyorsanız eğer bence ya Devour ya da Outlast'ın Trails oyunuydu. Yanlış olmasın. Bu iki oyuna da bakabilirsiniz ama ben listeye Devour eklemek istedim. Fiyatlandırması da uygundu. 43 lira kadar da bir şeydi. 43 evet. Uygun bir fiyatı vardı. İsterseniz bence bir göz gezdirin. Arkadaşlarınızla korkuya doyabilirsiniz. Bu şekildeydi oyun derlememiz. Tam tamına 30 tane oyun. Arkadaşlar şu an 2 Kasım'a kadar Çığlık Festivali var. Korku oyunları ve birkaç oyunda indirimler var. Takip edin. Yakın zamanda en azından dolar kuru değişmeden yine bir indirim gelecek. Zaten Evet. bunu yayınlamıştı Steam. Dediğim gibi kaçırmayın oyunları. En azından bir gözlerin kütüphanenize son dakikada ekleyin. Şu an fiyatlar uygunken
Başka bir şey demek istiyor musun canım? Hayır, demek istemiyorum. Arkadaşlar bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı ve özellikle kanalımızın bildirim sesini açmayı asla unutmayın. Çok teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi günler dileriz.